Danjay Chopila Dumalaug, Carlito and Erlinia Maniti, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Kang Kristo, kapamilatan ning kekatamung pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit, talakad tamu pu. Kaniting misa, yabe tamu naman karing kekatamung panalangin ing makatuking kayadwanan. Ganakan tala ti panalangin ding sablang magdebosyon king Santo Niño. Antimurin ipanalangin tamu ing kapasalamatan at kayadwanan nang Teres Apanta a magmasusi king aldo nang kebaitan. Panalangin tamu naman ing kapasalamatan at kayadwanan di Jeffrey at Myrene Doloiras a magmasusi king anibersaryu ning karelang kasal. Ipanalangin tamu naman ing ligtas nang pamaglakbe di Beth at Mary Ann. At ipanalangin tala ngan ding anggang masakit a manyawad karing kekatamung panalangin. At ipanalangin tamu ing alang anggang kapaynawan para king kaladua nang Leti Cabral. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Mitipun tamu ban pagmasusyan taya ing kapiesta ning Santo Niño. King katahimikan, ganakan tamu ampon sisian ing kekatamung kasalanan, lalung-lalu na karing penandit a meging matas tamu lub at akalingwan tamung migpakumbaba. Mawad tang ining pakalulu king Ginu, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginung Jesus, metung ka kekami, balu mu ing maina kami, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, penimunan mu ring mapakumbaba at ding kalulu, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, aintindian mu kami, potang mapagal kami't masisira lub, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, akilala mi ya sana ing kabubugtungan mung Anak bilang Dios, anggiaman king kababa ning keyang pangatau. At asamban mi ya anting mayupaya ming Ginu, anggiaman king kayna na ning keyang kayanakan. Atukyan mi ya sana kambe ring tapat a pusu. Saupan mu kaming salubung king kayarian a busal mi king aligaga ning metung a Anak. At tanggapan mi sana ing kayablasan a mipangaku karing mapakumbaba. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu pu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king madalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum, dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela, O Ginu, meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula da ring tau, neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayan da ing pibandian a asamsam da. Uling ing paud king batal da, keka yang leko, at pati na ing tambayuk karing karelang pago, ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian, kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal, at ing unipormi rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu, ing metung a anak a lalaki miyabie ya kekatamu, at ya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling daragul, king kayarian na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni at angga na king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, karing sablang sikot ining yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Ulitan taya pu. Karing sablang sikot ining yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Dalitan na neng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Karing sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Karing sablang sikot ining yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune, ing pengaku na king balen ning Israel, e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Karing sablang sikot ining yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka. O meto yatu, purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Karing sablang sikoti ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Midalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira, tiupan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mitmung tula king Ginu at Ari tamu. Karing sablang sikoti ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios at Ibpa na ning Ginu tamung Jesucristo. Uling pigkaluban na katang kanwanan a ibat king banua, pauli na ning kekatamung pangayagum kang Cristo. At uli niting pangayagum tamu kang Cristo, pinili na na katamu, bayu ya pamelalang ing meto ketawan, ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli na ning lugud ning Dios, telaga na, na ing maging anak na katamu, king kapamilatan nang Jesucristo. Iti yang parasan na't kaburian. Purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu, king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Uli na niti, manibat kanitang abalitan ku ing tungkul king kekayung kapanaligan king Ginung Jesus, at ing kekayung lugud karing sablang banal, ala nang patugut ing kanakung pamipasalamat king Dios para kekayu. Iyayabe ra kayu king kanakung pamanalangin, at aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu at pakilala king Dios, ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslagan na la sa ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus. Nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. At i Jesus, sinulung ya king beluan at grasya at edad. Ati ku keni ban tupad king kaburian ning Ibpa, nung makananu na kung tinubud, makanyan da kayu namang tutuburan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Lepitan de ring alagad i Jesus at kitang da kaya, "Ninu ing marangal dili king kayarian ning banua?" Inaus neng Jesus ing metung a anak a malati at pepatalakaran ne arap da at ngana, "Tandanan yu ini, nung e kayu magbayu ugali at maging kalupa da ring anak, e kayu milub kapilan man king kayarian ning banua. Ing marangal dili king kayarian ning banua, ya itang biasang magpakumbaba at kalupa na ning anak a ini. At ninumang tanggap matula king anti kaniting anak, alang-alang kanaku, aku ing tatanggapan na. Pangilagan yung e ye insultuan ing metung karing malating deti. Sasabian ku kekayu, ding anghel da karin banua, atsu la kapilan man king arapan nang Ibpa kung atsu banua." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King pamagbisita mi pu karing miyayaliwang bale king Masamat ampon Mabalukuk, akakit ku pu ing aldo-aldo rang pamibie-bie ring manuknangan karin. Akakasabi ko ring pengari, lalu na ring ima, na magbante karing karelang anak a mangalati, ila ring malalakwan king bale. Ding anak a kikilikan da ring pengari ra, makayama la. Nandin mu pu king Sabanilla, ing metung a pengari, kikilikan ing anak na, pesaluran neng malan pang Santo Niño. Anong ka-cute. At minsan, kuanan ku la reting anak a reni kareng ima ra, potang mamisita kami, kilikan ku la. At ating gagaga. Gagaga ya ing anak potang mangilala ya. Atin naman itang tutuki o papakwa, papakilik lang talaga. Ibuat ku la, pakialungan ku la, at pota pung akakit ko rening anak a mangalating a reni, ana lang kasimpli. Nung masaya la, tumiman la, o kaya maili la. Nung maranup no man, gumaga la. Nung mitutundu na la, mekad magbuisit la, o kaya naman magberat la. Nung sapak ne ing diaper da, ba, maging iritable na la. Ding anak a mangalati, simpli la mu, e la magpanggap, e ra sasalikut ing panamdaman da, at akit tamu karela ing kababan ning karelang pangayanak. Ala la mang apagmaragul, uling makatimben di la mu kareng sesese karela. Ing kababan natural o likas a mayayakit karela. Ining pamaging simpli at mababa lub da ring anak, ya ing papakit na ning kekatamung kapagmasusyan ngeni king kafiesta na ning Santo Niño, ing anak a Jesus. Ing Apung Ginu pepakit na ing sarili na, e naman anting mayupaya o metung a sikat a tau, nune pepakit na ing sarili na king anyu o larawan ning metung a anak a malati. Kalupa ring anak a kikilikan ku potang mamisitang bale, ing Santo Niño migdepende ya naman karing pengari na. Ala ya mang apagmaragul uling anak ya mung malati, simpli at mababa. Beba na ning Dios ing sarili na, ban atin tamung pialimbawanan king pamaging simpli at mababa lub. Dapot malyari tamu sigurung ikutang, kekatamu pung maedad na, kekatamu pung maisip na, usu pa wari ngeni ing magbaba lub? Atin pa waring maging humble ngeni king panaun tamu? Atin pa waring magparaya ngeni ban ding aliwa ilang mitas, o kaya naman mekad ban salese ing megawang problema? Inya pung Lunes, minuli ku king bale, at uling abalita na ning metung a kaluguran, pintala na ku. Mipangumusta kami, at iya, kinuwentu na ing problemang daralanan da king pamilya na. Inya kanung mete ya ing pengari nang babai, atin yang likwan a ditak a pimamanan karela. At uling iko ya na, iya pu ing mitatagan a pekamatua karelang mikakapatad, yang memisali ketang ama na rang gabun. Yang memitna karetang perang apanakitan da. Dapot ilang mikakapatad, apansinan da na balamu kulang la ring binye nang pera. Balamu unfair ing distribution da retang perang ikua da king pamimisali da pu ketang gabun. Inya pin ining kaluguran ku, kalmadu yang minta at miksikan a lub ban puntalan ne ing koya na. Pintalan ne at mitmung kababan a lub, pekisabian ne pung masalese, ban kanita e la magulung mikakapatad. Pepaganakan na kang koya na, na e na tiru ring pengari ra karela ing mamurait, lalu na karelang mikakapatad. Agyaman sanang mimua ne iting kaluguran ku kang koya na, uling megarabiadu ya naman, e na gewa, e ne pekipaten, meging kalmadu ya. Inya ban salese at maging pante-pante ing pitna king ama na ra, at e na la malaus magulung mikakapatad, ini pung kaluguran ku, migdesisyun ya. Agyang kailangan no ring pera uling magkasakit la naman mipapamilya, binye na la ring dake na kang koya na, ban panganap na la karetang kulang a mibie karing aliwa ra pang kapatad. At iti pin gewa na, e na pepabalu karing aliwa nang kapatad. Oyni kanu ing tiru nang ima na karela. Kababan a lub. Magbaba ka, nganang ima na, makiunahan kang magbaba nung agyu mu ring magbaba. Inya beba na ing lub na, ban salese lang mikakapatad. Binye na pati retang mangaintulid para kaya at para king pamilya na. E na balu nung mibalik la pa retang perang binye na kang koya na. Pero ing maulaga kaya, masalese lang mikakapatad. Inya pin pu, balikan taya itang kutang nandin. Usu pa wari ing kababan a lub ngening panaun tamu? Atin pa waring maging humble ban salese ing problema king pamilya? Kapatad, atin pa. Mekad itamu man, atin tamung kanya-kanyang kuwentu, kalupa ning kuwentu ning kakung kaluguran, lalu na king pamilya tamu. Mekad metung kayu pu karing magbaba lub, ban kanita mayari ing pamipate-pate king pamilya. Kababan a lub da ring pengari karing anak ra, agyamang makatua la. Kababan a lub da ring anak karing karelang pengari, agyamang kasalanan da pa ring pengari ra. Kababan a lub karing mikakapatad, agyamang pisasabiang mana. Kababan a lub king obra, king opisina, at kababan a lub nukarin man. Oyan ing tuturu na ning kapagmasusyan tamu ngeni. Oyan ing panagkat ning Santo Niño kekatamu ngan. Kababan a lub. Inya pin pu ing kababan posible ya. Ing mibie-bie king kababan agyu taya. Bakit? Uling minuna na nang gewa iti ning Apung Ginung meging anak a malati para kekatamu. Inya pung misan atin kung dimdam a mipapagkuentu tungkul king edad da. Ngana ning metung, ane kanung katua itsura ngana, ala king edad na. Ala ya pa man 60, pero ing lupa na, lupa neng 65. Ini namang metung, ba, aneng kayanakan a itsura. Senior citizen ne pala, pero lupa ya pang 40. Kitnangan de nung nanung sikretu na. Ing sikretu na kanu, e ya pa-stress. Potang ating problema, ya nang gawang paralan ban salese. E na na buring dakal pang pikate-kate. Magsori ya nung atin yang apanasakit at panikwanan nang mabatawad nung ating mekagawang marok kaya. Ya nang magbaba lub ban kanita e na mu ma-stress. Ya nang magbaba ban kanung e mabayat king lub na. Inya pin, e ya tutua itsura. Kapatad, nung e ka bisang tumua itsura, nung e ka bisang parati nang buisit, nung e ka bisang parati nang mangosumisyun, ika nang magbaba. At nung buri meng akaugali ing Santo Niño, ing Ginu tamung Jesucristo, pilinan mu ing kababan a lub. Ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, manalangin tamu king Ginung Jesus a makaintindi kekatamu, kambe ring sabla tamung pamangailangan, at nga tamung sumabi keya, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Jesus, panuanan me ing kekang iglesia. Ipasyag na sana king mitmung kasimplian at kababan king ika ing magligtas ming Ginu, a makanyan man malapit karing anggang magdulap keka, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan mu la ring sablang anak. E mo ipaintulut ding ing pengari ra, o talaingat, paimburisan da la, o ituru king dewakan. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan mo ring anggang kayanakan. Kasyan mu la at saupan, maging migit kawangis mu, kapamilatan ning pamaging tau, mabibie, e mu kabud para king karelang sarili, nune para king kareng aliwa, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan me ing kekaming bansa, papanatilian me ing balayan mung parating tapat keka, uling balu ming kaluguran mu kami, ipayabut mung lingapan mi la ring kalulu at ding maina, at saupan mu keng matad katuliran at kapayapan karing sabla, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan mu la ring kekaming komunidad. Bustan mung mikapamisan metung busal mi, metung a espiritu ning pamananggap king metung at metung, at kapatawaran potang magkamali kami, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan ning balang metung at metung, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung mengayangu na bie, at ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ginu, mayap ing kayabe ra ka, papanatilian mu kami king lugud mu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu at ikanta tayang dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, kambe ring masayang pusu at mabie kasalpantayanan, pagmasusyan mi la ngeni ring misteryo ning kayanakan na ning kekang Anak, a meging metung kekami. King kapamilatan na niting sakripisyung daraun mi, aibie mi sana ing karampatan a pamanyamba at ganap a pamakikasundu keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti, kakatman mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit ya anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu, bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king keyang sarili, ban ibalik ing pamisan metung king kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ining tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamua mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding ipanalangin mi ampon gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Lalung-lalu na dening anak mung mitipun ban pasalamat at pasaup keka. Ding anggang kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting mapakumbaba at pakamalan nang anak ning Ibpa, keya abe-abe tamu ngening manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. kekatamu pung second collection ngeni. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting Eukaristia, pinawi mu ing danup mi, kambe ning Anak mung mibait king Nuan a Birhen Maria, parati mi sanang pagdulapan ing kekang kaburian, sumulung king edad, kabiasnan at grasya, at ating kamalayan king kalugud-lugud kami keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pung pasibayu para karing kapabaluan. O dakal pung dakal a salamat karetang bildug yu king kekatang second collection. Deti pu saup tala karing aduang proyektu o aduang advocacies ning Santo Papa. Muna, Pro Negritis, karing kapatad tamu king Africa a daranup, antimurin, Pro Infantis, karing anak a mangailangan. O ren pu deng puntalan da ding bildug yu king kekatamung second collection. Dakal pung salamat. Kadua pu, paganaka ku pu karing sablang tatagun king Parish Pastoral Council meeting, atin tamu pung en banc meeting neng daratang a Biyernes, January 23, alas 6 na pu ning bengi, king Parish Hall ning kekatamung parokya. At ulitan ku pu, karing eganaganang liturgical ministers, karing eganaganang ating gagampanan a papil king liturhiya, king misa, lalung-lalu na, atin tamu pung pamagaral o seminar neng daratang a January 31, aldo Sabadu, alas 9 na pu ning abak, keti king pisamban. Asahan ku pu ing kekayung pamandalo. At katataulian pu, atin tamu pung kumpil king parokya neng February 25, aldo yang Miyerkules, at deng makumpil, deta pung grade 4 patas, at kareng detalye pu, makipag-ugnayan tamu karing kekatamung katekista. Dakal pung dakal a salamat. Talakad ko pu ngeni, at deng anak a sinimba, ampong kayanakan, ilapit yu pu keni king santuaryu, bang kanita, ipanalangin tala at bendisyunan. Deng anggang anak a sinimba, e ko marine, at ding kayanakan, atyu ngeni keni. So, ipanalangin tala pu at bendisyunan. So, pasalamat tamu pu, atin pang anak ampong kayanakan a sisimba. Uling atin tamung maging kalili. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itamu pung keng gulut da reng anak, itas tala pu reng manan tamung gamat, ipanalangin tala at bendisyunan. O Dios a Ibpa mi, kaniting kapiesta na ning Niño Jesus, lalapit mi la keka deting anak, bang kanita bendisyunan mu la. Dinan mung masikan a pamikakatawan, saupan mu lang sumulung king kabiasnan, at turuanan mu lang mayap a panugali, kapamilatan ning alimbawa da at pamanuru ding karelang pengari, ding maningat karela, at ding karelang talaturu. Dagu la sanang mayap at banal, at maging kapakipakinabang lang memalen ning kekaming bansa. At panuanan mu la king kekang grasya. At parating mantabe kekayu ngan ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at maging mababa lub kalupa ning Santo Niño. Salamat king Dios.